Whawofua ko e taimi osia mini te wanoa mei he fitu. Tūtai e haere a e na a whiwhio. Ko e hautoka o whenite tamatu I tupo wono. A mai tahi ne kuini o whina o toka kuini na nasi pau. Ko e lotu ka mata o I poka mai whahoko I e whaiwhekau. Toketa Steven ni Aipolo. Ko e rea tanitani ko Robina Nakau, CEO o e Texco Tonga Limited mo Western Union Tonga. Pea hoko tai pe ki he ngahi hiwa o e whiawhini. Wapufua ki he whotutu ko ia e tau pokalama. Ko e hiwa whakatoa e hongo fulu ua e whahoko he whiawhini. Ko e Combined Children's Choir. Ko ia ai waki hiwa o e whiawhini. Ko e hiwa hono wā mei he tautupu ko ia e siasi toka I koro. To o ia mei he sā me te au. Hiwa hono tolu, siasi tonga tawatai nau haweru loto o kuao niu ai purea sihova. Ko e hiwa hono whā mei he tupo Tertiary Institute. A kuanga te siare, a kuanga maulunga ko tupo. Pea pehe ki he hiwa hono ni mā mei he tautupu whatahataha a siasi awhito o Tonga. Ko e tautupu e siasi o Tonga I he hiwa whika ono. Ha wha o mai e kau mai kau ngāwe ko ia ai PSP Tonga Choir. Ko e hiwa whika whitu ia. Siasi o si sukalai si kau maani o ni ngai au ki muini he whika waru. Ko e hiwa hono hiwa mei he community fisi I Tonga. Hiwa hongo fulu. Ko e choir kau hiwa ai kore skotupo. Sisu ko e whetu ngingi la I he whika taha. Vea whahoko e rea whamalo e Robina Nakau. Vea au whatuku e ngai hiwa e whiawhini e he Assemblies of God. Vea toki whahoko e lotu tuku. O whaiwhekau senis whanua, tata sekretari e Siasi o Tonga. Tata Presteni o Siasi o Tonga. Vea ha ere foki ai nā whiwhio mei he programa ko e whiawhini. O la vei pēne mou lawa ki o mou ngahi takitaha saione o inasi e ngahi mea toko ni whalau maari I he ngahi whangawaka e lotu e ahoni. Ka ko e whiawhini, ko e au whakatoko e, ko e au whakatoko e ni, ko e tau hoa lotu o e ahoni. Whawhei ko e ke kau mai ki he pokalama ko ia o e whiawhini te tau kau whataha. Ata whainga maari e pe e holo whamanatu. Ka pau e aha o whainga maari e ke hu mai ki he holo. Ka ko wakai atu me ngahi ata ko e tau mea whaita. Pe kua o sea e ni manoa o ke ata e taimini. Pe kai kai oku whainga maari e pe atua. Tatakai he holo ke lau pe koia o kome hau ki isea o mata mai mei tua ki he pokalama ki lotoni. Ako mea pe, fie maari e me pe holo to whare. Ke mea mai I he tau pe si Facebooka, Broadcom, FM Broadcasting, ka pe he tau kau whataha I he tau le tio walu fitu poinge liba FM. Ko e programa o e whiawhini, mei he ngahi lākanga kehe o e mo'ui. O ku iheni a haataki lotu, ko e ton pare mia o Tonga, pea mo e tautaki o e whanua, mei he poreanga, kahi uru I patunga we, o CEO, ko e kau whawufonga o tua poreanga I he Ot wherenite, mo nau ngahi hoa, mo nau ngahi whamiri, ko e kau businessi. Koe kakai kotoa pe, mei he ngahi lākanga kehe o he mo'ui. Whawhi mo tōu e tau kau whataha I he pokalama o e hauani. Ka koe anga ia e whatutu koia e tau pokalama. Kai koia ne mau mea I he tau kotoa pe, pau tau whiawhia. Hake ko tau wanga maheni ki ai, ko e ngāwe tūki mu ai ai Texco Western Union
FX ko Tonga Limited pe mo Western Union kono whahoko e pokalama koe ni he ta ko toa pe ko ngai no whawhiawhia ai aho whahifo e hau o tonga tupo wono o pau pe ke whaosi aki ai taha i e tau tonga koe hiwa whakalangi o toa na koe lawe ane nai people from all walks of life ai kau taki lotu koe kau taki e whonua o hamata pure hou e ke whonua koe kau whauwhonga pure anga ki he whonua mo nau ngai whamiri kau tuki mua i he business koe ngai kau ngawe ai a FX ko Tonga Limited na pehe ki he tonga katoa o tau whakataha pe a tau kau whataha i he wharanglangi o tua i he hiwa i whakakatoa ki aho na whawhiawhiai koe aho alo i koe rea whio koe hawa tonga to pono koe wakaat ke ata tau kau whataha mo e Miss Heilala fo ko whakalauni Rachel Gutsenbaio Miss Heilala wafe wafa wafe wandima i he ngahi programa ko ia tau whanonga mai ai i ka toa ngā Heilala ne tawhimara e whawhunua hoko ki haapai hoko atu ki wawau pea koni tau whakakato e tau toria i heni i Tongatapu Tongalahi ka pauna e ofi mai mo kai ngai ngoniwa ke nau kau mai mo ke nau tolu e fiafia mo tau kau whataha ka koe anga ia e tau whiro waki me tau whengas aki i e whatongia polo peo mo mea me ngai whanua o tō preanga ka tū peke wau whitpoi ni mai whaema ke whakakato atu e tau ngai katoa ngai whenenite mo tō kone na mo lawa mahe ngahi programa mo ngai katoa ki mua kawa e ngai programa konferenisi e ngai siasi ka mata pe ngai siasi o Tonga e a whatuko koe ni he siasi Wesriana e a koe ni tau whanonga mai pe aho wha koe au siulai koe aho malolo whapure angaia koe aho tonuia a whahifo koe tamatui tupo wono pe a tau whanonga mai ai he ngai programa ke block party whawhiawhia koe ia o e whiawhi whanaite i ka winga ta tau pe taha i he tau tonga mo e ngahi matakari kehe i he whanua. Le tau kau whataha ki he Stacey ko ia, FX ko Tonga e te mo Western Union. Ne ha ere a tupo, ai programa ko ia, pehe ai amanaki, ke tau to e kau whataha kia mo e tamatui, e tahi ne kuini, e whakakato, e tau kato anga Heilala, One Tonga, Glorifying God in Song i he whewhinia ka koe whamafua me i he waruwhitu poine lima e whaema koe konga e taha e tau whanonga mai koe ia i he pokalama koe whiawhia koe ia e ka inga tui loko mana pia mo e ka inga hou whanau pe i he whanofo e hingoa maafu tuku i aulahi koe konga ia e ngai whiawhia koe ni tau whanonga mai ai pia ko hono whakakakato e ni ao whakatoko e ni i he whiawhini pia whiawhia wau whipo e ni mai whaema e fua whatongia i hono whamafoa atu na programa i he whiawhini ko bau mua manaki mai ke u whakalau te lau atu e matanga whamore more he kai ke lawa ia ke māku pūsi ai fukakai tō rahi tau kau whataha e ni koe nau ke mea mai pe i he Facebook Broadcom FM Broadcasting o tau whengas aki i he fua whatongi e whiawhini maina pe whoki koe mau koe tau Facebook me sake tai ni he te whoki au ki wakai e ngahi ata koe Facebook e roto mamahi ia ka pana kai ke lawe ia tuia Pako tau whakaloko fua pe he tau programa. Ka ko mea ani. Ka ke whainga maari e ata peke ke enwa mai. Ata peke ke enwa mai. E tau kau whataha i he whiawhin. Toto mai peha ki saketi. Ko wakai atu ko lotoni i he holo. O sinofo i ko toa ia. Nga ko whainga maari e pe atua. Wai pe ngahi te niti ai. Iyo, wai me ngahi screen iai me sake. Wai me ngahi screen he ngahi te niti tua. E hanga pe o kuke ilo toni i he ngahi screen koe i he ngahi te niti i tua lava peke ke kau mai
Maka mea mahuinga ke ofi holo pe heni atmosfera to tonu mai mawhana o programa whala maari e whiawhiri whalanglang o tua I he hima. Tau hoko tai pe tau whanonga I he whatongia. Iai amanaki na mo mau pe ha sā pate lelei I he ahon. Neki langi tamaki ane afi pe alo tamaki. Na koe ahoni alo maari e whawhawha e ahonia sā pate. Pe whiunga peia ia mo e programa koe ni tau whanonga mai e ke tau whakakato I he e whiawhiri. Moe wal5.5 Broadcom Broadcasting. Kei hongai pe ki he pure mo kau ngāwe whare ni whamaro ke kau sponsor kotoa pe. Kau sponsor kotoa pe. Mo toko toa pe ne mo wala nima mai o tau kau whataha I he ngai whamafola ne hoko mai. Me I he mahina ko ia ko sune tau whanonga mai ai o tō uta mai ki heni. Ki he mahina ko ia ko siwai wātu e whamaro o to haunga I hopo mea ngāwe aki a e tau retio, whaivia e tau retio mo e tau Facebook a malawa ke tau kau whataha I he ngahi kātoa ngā mo ngahi prokalama. Whakamanatu o kuin Salote. O ko iai whoki ai lawe aia koe pakaonga mai e koe awhio anga o I he tapaaki whakatoke lau o e holo whakamanatu o kuin Salote me he tapaaki whakatonga aia o kia I e punga Stacy e whakahoko me ai ai hiva o e aho koe ni koe whakaonga mai e ai tuuta ai haele a ena a whiwhio I he polokalama koe ia wan Tonga ke tau taha I he Tonga. Ko ene a whio ko e tui o Tonga ai tamatui ko tu pouano mono aho alo I o ko kei kātoa ngai o au ke aho ni. Ko e tahine kuini o e taloni a whio a ena a whiwhio I hona a whio anga. O ko iai whoki ai whakamalo ko e ngahi whengawe aki ko ia mo e lotu o whakahoko e ngai kupo whikawaki ko e malo hinga o e Tonga ko e ki matai koloa ko e lotu pe ko e ngawe ko toa pe o whakahoko o ko hūwhia mo hapai ke hifo aki ai lau maari e maoni oni tataki mo tāpu kina ai polkalama o whakahoko amana whoki ke tataki e Robina Nakao ko e CEO ia o e Fexco Western Union Tonga ko e fo ko nau tolo nau tataki mo toka nga ia polkalama wan Tonga ko e whaiwhikau Dr. Stephen Aipolo tene whakahoko ai loto kamata pe atoki hoko mai lewa ai ngai kau hiva ke whakakoloa aki ko ia whiawhia ai komisoni whamawhalarea Tonga ke tari ai Tonga hono katoa pe I he a whio a ena a whiwhio I whare whakataanga whakamanatu o kuin Salote Nuku'alofa ia pe au ko kei holoi Tonga pe e kāinga Tonga o ko kei ata pe ai whakawhe ke hau ai whie hau e nasi I he tēpile mahu ko e whakalanglangi o tua I he hiva whakahoko ia I he whiawhini wan Tonga ke e tau wanoa ua wha ko e matai koloa ia ai whakahoko o e polokalama o whakatahataki ai kāinga Tonga molu malu pea o ko iai whoki ai wakai ai amanaki ai tākotoa pēke inasi I halelei I ngai hiva o ko teu mai
me he ngahi kauhiwa. Koe whakalanglangi o tua I he hiwa. O whakahau ko maupe ki ai ngahi kauhiwa. Tātua lahi e nau kau mai e ngai tau kua maliu atu. Ai au ko wakai poki ki he kauhiwa koia ai whanau tau tupu me tua tākilangi we Siliana o ko kau poki nau tau rea he wha tau kau mai e ngai tau kua maliu atu. Ka mahino pe ai tuongau ki ai ahoni pea mo ngahi kauhiwa mo ngahi hiwa ai a kua nau whili ke whakahoko aki e nau item I he whiawhini. Ai a koe whakatahaanga koe ni ok tau ina whakataha pia mo tau kāinga tonga I ngā lua pe ai a whakapou I he tau live stream whia ke tau tāri lele ki mautoro pia ok ata pe ke hiki ai pasipasi mo I whakawhetai pia tau hiki mawawa whai ai hallelujah ki he tai hāmai koe aho whakakoloa koe ni. Iai fōki pēr mo e bakai, koe uhi ko kinau tōlu, o ko kaunga whakahok whatongia mo I komisoni whakamawhalea Tonga, I he ngahi ongo, aia o ko whaia e amanaki, ke tau kei inasi whakataha pēr moki mou tōlu. Robina Nakao. Psalms 148, 7-13. Praise the Lord from the earth, you great creatures and all ocean depths, lightning and hail, snow and clouds, stormy winds that do his bidding, you mountains and all hills, fruit trees and all cedars, wild animals and all cattle, small creatures and flying birds, kings of the earth and all nations, you princes and all rulers on earth, young men and women, old men and children. Let them praise the name of the Lord, for his name alone is exalted. We acknowledge the presence of the Lord God Almighty, the omnipresent one, who is here in our midst this evening. We acknowledge the presence of their majesties, King Tupou VI and Queen Nanasipau, members of the royal family, the Honourable Prime Minister, Deputy Prime Minister, Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, Lords of the Realm, Honourable Cabinet Ministers, members of the Judiciary, Lord Speaker and members of the Legislative Assembly, church leaders and members of the clergy, distinguished guests, visitors to our kingdom and those watching live stream throughout Tonga and worldwide. Ladies and gentlemen, friends and family, and always a special mention to our children. Fexco and Western Union, in collaboration with our sponsors, A. Cowley and Sons, BSP Tonga, Cathay Escape, Federal Pacific Insurance, Fund Management Limited, TCC, Ministry of Tourism and Number One Currency are thrilled to extend a heartfelt welcome to Your Majesties King Tupou VI and Queen Nanasipau. Distinguished guests, family and friends, a warm welcome to you to the One Tonga Glorifying God in Song choral event, which has been ongoing since 2009. In the words of the psalmist, let us praise the Lord from the earth. I would like to invite Reverend Dr. Stephen Aipolo to say the opening prayer. Let's pray. Our gracious Heavenly Father, we are so grateful today to celebrate your greatness in our midst and also to celebrate the 65th birthday of our beloved King Tupou Wono. Tonight, Father, we come in one accord as One Tonga brings us together
to glorify your name and just to honor you for what you have done in the lives of our beloved King and our government and everyone who are here with us today. Heavenly Father, we dedicate the program and everything that we do today to honor your name alone. And tonight we pray that you bless their majesties and also bless our Prime Minister and the Cabinet, the nobles of the realm, also all the diplomatic corps that are here with us. Holy Spirit, we pray that your presence be in our program, in everything that we do. Bless all the church leaders, families and friends that gather together to celebrate the 65th birthday of our beloved King, and also to honor the name of you alone, O God. And everything that we do, Holy Spirit, we pray that you bless it to glorify your name. Bless all the choirs. Bless everything that we do to honor your name alone. In Jesus' mighty name we pray. Amen. God Almighty, King Tupo VI, Queenie Nanasipau, ladies and gentlemen, a triple choir of adolescents from Assembly of God Nuku'alofa, Mormon, and Seventh-day Adventist Church, we glorify God in song called Praise the Lord, O my soul. Yes, that is a reminder to all of you and me from David in Psalm 103 that God alone is worthy of such praise. And it's telling us to bless by the praise the Lord with all that is within us. God bless. Ko ilonga kau ai tui fio koia ai whanau koeni me he Teu tapo. Teu puno. tene tatake whai hiwa whakatata koeni whanau me seasi ao fitu mo e se aso si su klai so ka ma oni oni ngai ao ke moini
Kiu teu, tapoki. Malo. Mau inga ia mea kotoa pe ke tau whakawhetai. Wakai ko ia ke tau whanau. Mai no pena e nima mahalo e wha pe ono na e hiki au whai e whakawhetai. Lolo tonga ai hiwa kua nau whakahoko mai. Praise the Lord, oh my soul. Sa me te au mātolu. Pea koe koto whakakoloa lahi en. Ke tau kamata he mea kotoa pe, ke tau whakawhetai. Ta tau ai pe lelei moi kovi, ka oku whai ai whakawhetai he mea kotoa pe. Whakaha ia o ko tau tui, ke o toa mo ui. Tene tāpui kina ke tau to. Neongo e tau whetau laki mua ngahi, pole o e mo ui mua ngahi whanonga anga o ko haa. Ta tau ai pe ia whiriuri waki o ea, ka ko kei tu mau ai tae hamai. Pea tene tāpui kina ke tau to. Whakawhetai i he mea kotoa pe. Mahalo moa si whanau. Toko lahi au pito e whanau koe ni ono tui whio mai. Ngai teu ngako me ngahi ako anga keke. Ka koe whanau ia. Me he siasio sisu kalai so e kau maani oni ngai aho ki muini. Mo e aho whitu. Make a joyful noise unto the Lord. All his lands, serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Enter into his gates with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and his truth endureth to all generations. Whakatulou ki he hau toka, ka koe huelo taia moni, ne whakahifo me langi. Koe tāpuak mā tonga. Tamarotu pōwa no. Ka mau whakafofonga atu ai talamonu i he kei toka one ai meli no. I he makamaile e ononga fulu. Mani matau ko maulawe monu ai. E sihova. E sihova. A whia mai e mau puno u. Ke tali e mau lotu. O malu i atu pōu. Tulau me tahine kuini o taloni. Pea kua kole. Ke uhu whanga i he tala whakatapu ko au whaki. Kai ata mo i ka hau koula o toka i kolo. Ke mau kau i he hiwa whakawhetai mo i whalangilangi o i ahoni. Please welcome the Kahau Koula o toka i kolo Combined Youth for 2024 with the hundreds of the psalm.
whakatata ia kai ngalotu e sea si tō kai kolo ia kalaisi ai a ko e tale kita ki e tō tupu ko whaiwhekau sione koloi pe au ko tataki mai le vaia e nauna paongo ai ana ane whakahoko e whakawhi iloaki i he whiawhini whanau tō tupu koe ni o ko lakahake i e toko onongo pulu ko e whakatata ia ao ao mai me i tonga e kini pe au nau whakaha mai lewa ko e melino ke inasia ia tongani mo e taha i he mea kotoa pe. Tapu e a fio ai otoa maf. Tapu mo kingi tupo wono ko e hau o e otonga. Tapu mo kuini na nasi pau. O ko kole ke whakamalu atu, he ngahi whakatapu ko mo aki, kai whakahoko atu ai whatongi ani. Ko e kauhiwa, ai seasi o tonga tau atai nau hawe loto, o nau whakafofonga i mai, ai seasi o tonga tau atai na. Ko e hiwa te mau whakahoko atu, o kuwao niu, ai pule a sihova. Ko e hiwani, na e whatuia, i he osi, ai whaingata a whakainatula ko ia, ai pā, ai mō ngāwhi, hunga tonga, hunga hapai. Na e whau, whakatunga whasi ke kauhiwa, pia moe mea lea, e he whaihiwa, ka koe ofisa pule, ai waa musika, ai kautaua ene afio, kapiteni, sione mohi, wata hausi. Your Majesties, King Tupo VI, Queen Nanas Pau, distinguished guests, ladies and gentlemen. Presenting to you the choir from the Free Church of Tonga at Haveluloto, representing the Free Church of Tonga. We will sing to you the composition titled, His Reign is Supreme. This anthem captured the unforgettable tragic moments of the volcanic eruption of Hunga Tonga, Hunga Hapai on January 2022. The music and words were composed, arranged by the conductor, the officer in charge of the Royal Corps of Musicians of His Majesty's Armed Force, Captain Sionemohi Watahausi. Malo aupito. Te teo puno.
vaia o ko o mai me he kainga o e siasi Tongatapu. Me haveluloto aia ko taisia mau na ane whakahoko ai whakawhiiloaki. O kuao niu ai pūre a Sihova. Pea whakamooni ai tonga katoa peki ai. He kai toi ngalo e au tanima o sanuari oi wanoa uoua. Koe lau e malohi. Pea moeanga o e tūkunga na iai ai mapuna ai mo ungaafi. Ka o kutoe iai ai mafi. O kutoe lahiange. Hange koe whau koia ai punaki koeni. Kapteni Sione Waterhouse ai au mahino ai au ao mai o ngahi lea mo ngahi onga mo noafo kene whakamatalai ai tuunga ai whanonga anga ka o kutala mai o kwao niu ai pōre a Sihova. Tau kau whakataha pia mo e hau e ki whakawhe koe kau whafofonga ngai whanua muri i tongani pe whoki ke kāinga tonga ko nau lo nuku i e whare whakataha anga whakamanatu o kuin Salote aia o ku ikai hatotongi ka o ku whakaata ke taha kotoa pe a whio a ena a whiwhio ai tamatu i o tonga ko e kātoanga i e he wan tonga ai aho aloi o e tu i o tonga ko e hau toka ka o whakataha pe mo e tahine kuini o e taloni a ena a whiwhio i he whakataanga o e ahoni, whakakoloa mooni, ai au ko teu mai. Ai au te awhio i tau kakapa. Tapu heni koe laa o tonga, tama kingi tupo woni. Tapu pe moe tahine kuini, na raspau tuku aho. Te au kōkore, ke hufanga atu i tala kakato o e whonua, kai ata pe mo ki mautolundi, ke mau whakafofonga atu ai Tupou Tertiary Institute. O ku whiawhia lahi e mau mo ui, ke mau kaunga kau whakataha pe mo haa kalistiane e whiawhini, i no hiki, o no tala e koloria, pe mo langi oi o tua. Ko hiwa te mau whakahoko atu, ko hiwa pene wha. Pene whakahingoa ia, o sisu, o ku whie mau koe e tonga. The song that we are about to sing, it's an original song, and it's called Sisu Kufie Mauko e Tonga. Jesus, Tonga needs you. Kamu me mai kai, tu ofatu. Oh
whata mai Toe ala mai pe O uwhi a Tonga Aki ko lau maani some good friends along life's way. Some loved ones departed.
let some blessings, I've let them slip away, and I lost my focus and went astray. But thank God I didn't lose everything. Now I've lost possessions that were so dear, and I've lost some battles by walking in fear. But in the midst
hiwa hono ni maia, ko e tau tupu whakatahataha e se asi aho fito. I never lost my hope. Na e kai pe hei kai pe, ke mole ai amanaki. Fia ko hiko e wakai ke whanau tau tupu koe ni, hiwa ake o nau kotoa. Hei kai mole ai amanaki kei tu mau pe e tai ha mai. Hei kai mole ai fia kei inasi pe fia ai eiki. Hei kai mole ai tui io pia ko hono whakakatoa mo whakaluko fua. Hei kai mole ai whakawhetai. Malo ai ako naki mo i koto tāpuaki ko toko mai e he kauhiwa hono nima me he kai ngaloto e siasi aho fitu ka koe whanau tau tupu whakatataha whaafofa mo nau teunga whaafofa e nau teu whakaofa koe kanoloto mai aki ai koloa ko toko mai. Your Majesty, nobles, church leaders, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm honored to introduce to you tonight the Church of Tonga's Youth Choir. We would like to take part in tonight's prestigious event, glorifying our Lord Almighty by singing a song that is titled E Foki Mai. E Foki Mai. I'd like to emphasize a bit that says, E Foki Mai asi su ke ave ahono kakai, te ke kau ki ai. This is a reminder and a question for all of us Tonga. Jesus will return to take his people. The question is, are you going to be one of them? On behalf of the Church of Tonga, I would like to wish Your Majesty, King Dubo VI, a happy and prosperous birthday. Ke kei la koe fie foloa e a Fiona. Te utoi whamanatu atu Tonga, e foki mai a sisu ke ave ahono kakai, koe whehui te ke kau ki ai. Ladies and gentlemen, I kindly ask that you please put your hands together and welcome the Church of Tonga's Youth Choir. Thank you.
Maria e whao, Maria e whakatokanga, pea toi Maria tu hono hiwa i. Ka koe whihu i te ke kau ki ai, tala noa e hiwa poki mai a siso. Pea o ki ai ai tola noa i e konga o i hiwa, ai au ko, iai ai wakai ko hewani, kono hala u koula ata. Pea o ki ai ai amanaki anga ki he tonga. Ko ia o ki ai amanaki o tau whelongoa ki lelei i ngalu ea, i e whakahoko whatongia o e hōwani le te o tonga wraki mo e whae mahi wanoa pe ki he live stream i he pēsi Facebook o e tonga broadcasting live streaming kauhiwa ia a e siasi o tonga a ia ko e kauhiwa hono ono o ko toe lewa a e kauhiwa e nima pe a whakahoko lewa a lea whakamalo pe tok whakaosi lewa e kauhiwa hono tahawa me he siasi Pentecost Assemblies of God aia ko e toe ngai o e Paul Kalama i he whakahoko o e whakalangilangi o tua i he hiwa. Psalm 135, chapter 5. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praise to his name, for that is pleasant. Your Majesties, distinguished guests, ladies and gentlemen, the Bank of South Pacific Tonga Limited is proud to represent the private sector in praising and glorifying God's name in tonight's One Tonga program. We will be singing Agnus Dei with How Great Thou Art, word and music by Marco W. Smith, and arranged by Joel Rainey. Our conductor is one of the bank staff, Mr. Devita Salmate. On behalf of the Board of Directors and staff of Bank of South Pacific Tonga Limited, we pray for Your Majesty's good health. Ke moni monu, moni tonu ai pe, ai pule atu pou, I he atu tonga. Thank you, true, to our Fatu.
samate pea moe kau ngau e koe ai panke BSP ai a koe whakafofonga ia me sektoa tau taha o ke kai koe ngahi sia sipe whakatataha ke kau whakataha i he whakalanglangi o tua i he hiwa wantonga ki he pōni pea moe tāla manu ke ene a whio koe tu i o tonga a ene a whio e tama ko tu pou wano e hokosia hono nongo fulmani matao ka ko kau e sektoa tau taha ai a koe pōni whapofonga i mai a he panke PSP Ekna Stay pea moe kau ngawe ave i fo kau ke a mela i atu i plotu poke mai ta whaaki koe ni hau ek whawhine ma kau ngawe motua mere ana whiwhita pea pehe foki ai kau ofisa maolunga mo kau taki mehe ngahi ta whaaki keke o e panke koe e whiawhi whakakoloa koe ni ke tokolahi pe no fo i koe ia e kāinga tonga ai polo kalamani whakatulou atu. Kore ke hōwhanga atu. Tala whakatapu kakato kua whaki. Koe pōpoaki oe ofa. Koa tala ofa. Mo i kuna i oe mate. O kune talaki hono langi mo hono nge ia i he mea kotoa pe. Pea ne wongo i o hange koe reo o i fu kakai. Pea hange koe uuru o ngahi bailahi. Pea hange koe uuru o ngahi mana malohi. O unau pehe, haleluia. He o kupure ai eiki koe o tua mafi. Whakaha wahe taha hiwa vesi ono. Pea na eifi hono fitu o e angelo. Pea na eai a ngahi leo maalohi i he langi. Na e pehe. Koe ngahi pureanga e mamani. Ko o tau eiki. Mohono kalaisi. Pea e pure ia o taengata. Pea taengata. Whakaha wahe taha vesi taha ni maa. Pea oku i hono pulu, mohono alanga e hingoa kua tohi. Koe tui o ngahi tui, mo eiki o ngahi eiki. Whakahawa he taha hiwa, ves taha ono. O fia. Ai kuaea mi he siasi o si suklaisi, o kau maa ni oni he ngahi aho ki muini. Ke nau hiwa i atu, ai whau, a sias hanteri o ku iloa, koe haleluia. Koe whai hiwa, ko perikani aho, koe pure, ako lolotonga, ai api ako polisi a tonga, pia ihe piano, apo mana makalah. Kai ngalotu o e se asio sisu kalaiso e kau maani o ngai aho ki muini. Pea moe hiva. Mau maari e ki nau tolu. I he funga Stacy.
ke loa ko hanteli pe mo haleluya lahi. Oku o mai e kai ngaloto e sia si o sisu kalai so e kau maa ni o ni ngai ao ki muini. Na iai pe foki e taimi na i whiriwhiri ai kau hiwa me he kai ngaloto ni. Iai ai taha na i memi pa iai kau hiwa i loa i mamani ai tāpani kale. Pe a ako ne kina tataki ai. Pe a oku pehe ai a ewa ai whanonga o ku whakahoko i e whakalanglangi o tua i he hiwa o tau wa o ki he wani. Haleluya lahi. Polo kalamani ai au kia i ngahi kau hiwa keke me ngahi siasi kawai ai whakafofonga me he kau taha tau taha ai a koe pange BSB ke nofo ipe e kai ngatonga ai katoa nga whakawhiawhia wan tonga ke tau taha i e tonga koe whakalanglangi o toa i he hiwa koe mea kotoa pe i he whakatokanga i ngai kau hiwa ko situa i he poni ko nau kotoa o kunau o maia i he poni koe ha e tawhaaki o kunau kau ki ai Salote noa o loto pe laulalo ka o kunau o mai ai kotoa ai lelei taha ai hiwa i moiongo i loto ai ngahi kopo i lea o kutoko mai he punake pia mo e pui pui toa o e hiwa o e talafunga nie o e fiafi koeni Pramo tau inas koto ai e kai ngau whanua o omi e ngai whikau pia o mai pia mo e ngahi tala manu ke ene a fio ko e tu i o tonga ai tama ko tu pou ano pefo ki he tahine kuini na a fio pe i he holo whakamanatu o kuin Salote iai pia mo e ngahi hiwa o ko o ki ai ai whakatokanga hiwa o whakawhei mahu inga ai mo ui ma teu teu o ka whoki mai ai eiki o ko tala noa ia ki he mo ui ka hoko mai ko he tala manu e ki he nea whio polo kalama koe ni ai wan tonga ko he taha i he tonga ko he whakalanglangi o tua i he hiwa o e ngahi taha i hiwa ni o kuawa o mai ngahi kau hiwa keke kai ngalotu siasi o awhitu pe foki ki e siasi Tongatapu ataina ko e siasi o Tonga kau foki ai siasi o sisu kalai se kau ma oni oni hengai au ki muini hange koia o kuha i he polo kalama ai kai ngā fisi i tongani pea pehe foki ai bakai i he owa ukoia o e aho o kai a kau hiwa whiriwhiri me he kolesi kotupo Your Majesty King Tupo VI and Queen Nena Sipau ni Sambula Binaka. The Fijian community are going to sing a song called Naloloma. It's from 1 Corinthians 13. If I speak the tongues of men or have the gift of prophecy or give all my possession to the poor but have no love, it's all meaningless. Binakabakalibu.
fisia I tongani ni hipeni o kinau tolu ne o ngok nau toko lahiange. Ko e whakaapa ke e na a fifio. Hoa koe ni. Ka kau pe ai singai whae ko e kau pine mui e ke kau talabo me ngai tamai ai kainga fisi I tongani na loloma. Ko e whakawhiawhia o e aho ko tau tahape I e whakalanglangi o tua I e hiwa. Hange ko ia ko e tau mua ko tuko mai he one Tonga, Fexco Western Union I he whiawhi whakakoloa koen. Raki sāpate o e mahina ono fito e tau, ono ta inga e ngahi koloa lelei mo e tāpuaki, tau ke tau whakapitai, mō whiawhia ai. Whai ai whakamalo, o nge ko ia, o ko ha I he whiawhini, ai whakatātaha I ai kāinga katoa pe, me he ngahi whungawaka kekehe o e siasi, me he tōkunga kekehe o e whanonga anga Moimoi. Wakai ai ngahi ngā ue ai otua. Wakai ene ngahi ngā ue tuutai, ai ne ngahi ngā ue ko lawe ai a Tonga masiva, isa. A Tonga monu ia he otua ake a Sihova. All the way from the east, our boys from Dubois College will be performing a translated composition by Leonard J. Rowlands. It is titled, The Works of God. Puno, wakai ngahi ngā ai otua. It is a harvest anthem where one applauds the abundance of God's love. Ko hiwa whawhetai whiawhia o utu tau. He koe toko naki ai otua, mahono kakai. Ai na awhiwhio, he is a blessing for their majesties and for us. Dubois College Music Academy, conducted by Filimone Taupaki, soloists are Ope Samate Jr., Agostaine Tupo, and Fa'anawa Taweli. Malo.
ante ma iloa ia e puno kia te ko e amamani. Tā whoki a ngai ante ma whaangau aki e pōhiwa whakakonwhelenisi kai ngaloto e siasi wesireana tawataina o Tonga tatau pe whakawhi iloa ki pe amoe pōhiwa konferenisi whakamāwai ka koe pōni o ko mai ia ke whai aki a whakalanglang o tua i e hiwa koe konga pe nia o e whanau i e Music Academy ai kolis kotupo o ke ai ani i tau te whito ke whanau lalahi ke nau tolu i he iwi palasa mo e kauhiwa whili o nau whola watu kinu sila ka koe kauhiwa ni ai sisu koe whetu ungingi la. Ko raktu ko ha koloria ke o tua. Ko tau tamai mono alo ko sisu kalaisi. Mo e afia ai lau mare maani o ni o tau lotonga. Fatap ke hau o Tonga. Ki tupo wono. Pe fatap ke tahine kuini o feina Tonga. Kuina nas pau. Pako kore ke hufangate ngai tala fatap ko tope ko osona faki. Mau lau mau pe ko tapu aki e mau kau ke polokalama ko ni ko whakahiki o tau otua ko sisu kalaisi ko hiwa ku teu ke mau whakahoko he pōni sisu ha ko ahoeni o tatari ki ai karistiani ko toa pe. Ko e tau lotu pe ia, mo e tau tatari, mo e tau amanaki. Sisu ha. Ko ho palo mesi te ke toi foki mai. O ave ki mau tolu ke he api, na ke alo. O te umo ki mau tolu. Ma o mai a sione wa he tolu, ves tolu valu. Pea ka pau teu alo o teu hapotu mo mutolu. A kou toi hau pe. Pea teu mau ki mutolu ki a te au. Kou hi koi potu o kou iai, te mo iai foki. Mau tala monu atu ki a Fiona. Hau sia maka maile tau ano nima. Mau toko mai folofola. No nipa vahe ono. Vesu a wha ki he wanima. Ke tāpaki mai koe sihova, mo ne tauhi. Ke whakaulo mai sihova hano fofonga ki a te koe, mo ne alo ofa. Ke hangai fofonga mai a sihova ki a te koe, mo ne atu ai melino. Tua whātu, malo. Oh,
ave ki mau tolu Sisu hau Sisu hau Ko palo mesi te ke toe hau Ke ave ki mau tolu Ko palo mesi te ke toe hau Ke ave ki mau tolu Kona tau ki he proklama e whahoko atu e rea whamalo I he taimini. Robina Nakao. Before the final performance, please accept our vote of thanks. We wish to thank God for blessing us with this choral event, enabling us to come together as one Tonga to praise Him. Their Majesties King Tupo VI and Queen Nanasi Pa'u, we are deeply humbled with your presence and greatly honoured that you have chosen the One Tonga choral event to conclude the official birthday celebrations for Your Majesty King Tupo VI as we return all the glory to God. We acknowledge the Deputy Prime Minister, Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, distinguished guests, our sponsors, BSP Tonga, Cathay Escape, Federal Pacific Insurance, Fund Management Limited, Ministry of Tourism, TCC, Number One Currency, and Western Union. A heartfelt malo aupito to all the participating choirs and singing groups. In order of performance, Combined Children's Choir, Tokai Kolo Youth, Free Church of Tonga, Haviluloto, Tupo Tertiary Institute Singers, Seventh-day Adventist Combined Youth, Church of Tonga Youth, BSP Tonga Choir, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Fijian Community, Tupo College Selected Choir, Sisu Koifitu Ngingila, and Assemblies of God. A big thank you to the production company for sound, James Thompson and Tonga Koloki Hakaofisi, the technicians and sound system hired from New Zealand to provide tonight's exceptional sound. Michael, CEO for Ministry of Revenue and Customs, and his team for assisting with the clearance of the sound system. Lighting and visuals, Kawa Matoto and team from New Sound and New IT. Backup genset, Murray Sharon. Uliti Palu, stage decorations, Liu Taulanga from Venus Superb for the Royal Box decorations. The media, Tonga Broadcasting Commission, Broadcom, Tini Media, and Hapai Veu live stream. Malo aupito to the hall manager, Latu, and to Lustania, Kathy, and my team, who have literally been running on empty since Friday night. My sincere thanks and gratitude to each and every one of you. I am truly blessed. And finally, to each and every one of you tonight, a big malo aupito for joining us this evening. Following the final item from the Assemblies of God, we will invite Reverend Dr. Semisi Whanua of the Siasi Tonga Tau Ataina to close the program with the benediction. I would ask that you remain standing after the benediction for the national anthem and the departure of their majesties. Malo aupito. Your Majesties, King Tupo VI and Queen Anaspau, distinguished guests, ladies and gentlemen, I present to you the Nuku'alofa Church Family Youth Choir, who represent the Assemblies of God of Tonga. They will sing a song titled, Lord, You Are Holy, by Helen Baylor. What a fitting end to an evening of worship and praise through songs than to acknowledge who God is.
When you know who God is, you will know that no matter what you are facing in life, He can minister to you. May God bless you. As I look around and I see all the works your hands have made, the awesomeness of you, and how your love will never fail me. Words cannot express what I feel inside. Oh, I cannot describe your glory divine, but as a token of my love, this is what I'll do. I'll lift my hands and cry, Lord, you're holy, Lord. And we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy, Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. There's not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all the wonderful things you've given me. Your loving kindness, your tender mercy. Praise you, tell you how much I love you. 'Cause you're worthy of all the honor, Lord. You're worthy of all the praise. I don't know why you would love me, why you would show me so much mercy. You didn't have to suffer and die for me. Oh, way back on Calvary. I just wanna thank you.
Koe tautupu e Assembly of God. You are holy. Pea ku whiunga pe ia ke whakakato a ke kātoko. Ai pokalamba hiwa whalangalang o tua. Taha i he tau Tonga. I he whiawhinia. Koe lotu tuku. Pea mo whaithekau service whanua. Presteni, tatak presteni e se o Tonga. Ko le atu ke tau lotu. Si hoa, koe mau tamai ta e ngata e a whiona. Koe tui o taimi, pia mo i ta niti. Ko whinangalo, hoko ia i he wani e mama ia o ku mau iai. Poni, mau whakawhetai, pia mau whakamalo ai, urak sapa te fitu i mahina, tuuta kia e whanonga e kau vai vai. Tuu ai, tonga e taha pē. Wan tonga kai maa whoki, ai whatongia na e tōku, iwi moi mālohi. Whai ai whorutu ke hoko ai. Mau whawhetai pia mau whakamalo, whai whatongia kua i kuna. Si hoa, koe aho mahu inga. Whareo haa moi o who. Tu boruak, ma tonga helolo tongani. Tu bowono, kai mai tahini kuini, ma whare haa moi o who. Ma whoki ai whanua, pa moi pureanga. Ma e kai whawhonga. Pea mahi whanua me o tu muri. Koe uhibe koe tauhi e kaunga apilelei. Tamai, koe ngahi hiwa e, koe maulotu ia, i he pō ku mau iai, ai ngahi ongo, ai ngahi rea, whakahai ai nau nau e au whiana, mau tūku ai whakawhetai pia tāreanga e ngahi lotu, mo e ngahi hiwa au whaini. I kai ke ngalo he maulotu e ngahi kautaha, ai whaki ke hoko ai a manaki, o i kuna ai ai pōni. Mau kore atu e tamai ki hea whiona, ko i hui koe whanonga. Tu pōwona, ka mai, tahine kuini, me whane haa amhoi o who, e lolo tongani ki he kaha ona, ka pehe, agi mau toro e ka kai o e whanua. Ai ngai whatongia hono kotoa pe, o ku mau iai ke tauhia e ka kai, whakaiwi ngā ke mau toro ke mau i kona. Tārimu ai mau lotu, ko reni a klais, ko mau whakamo ui, e meni. Ko e kresi hota wei, ko sisu klaisi, mai ofa toka ta mai, whiho lau maari e maari o ni ho ngahi alo wha, o ngahi tāpaki, ke tu toko e mo ki maturoni he pōn pe o na hiri, kai whaere peo tae ngata, e meni. Thank you.
One Tonga, glorifying God in song. Ko haere atu aena a fifio. Ko e hau o Tonga te pawono. Te mo tahine kuini o feina, kuini fehuhu o Tonga, kuini na nasi pau. Proklama fefini ne mea heni. A hau eiki, pe mohavata pure. Ko e ton premia Tonga anu po samiu kui tawai pulu pia mo e pafonga e poreanga kau taki e whanua ko haa taki lotu ko e kau whaufonga o tua poreanga i he ot whenite mo nau ngahi hoa ka e pehe ki io ki he kau whawhe ai kakai kotoa pe me ngahi lākanga ke he o mo'ui kau ai hoa whanga ue i he kua whatongi ai whanua te pau moho eiki ko e kau taki business pe mo e fu kakai tō lahi me tau kau whataha i he programa e whia whini ko e kakatoeni o hono whawhiawhia i ko ia ai aho whahifo o nea whio tupa wono mo hako sia hano ta wono ma fulu maani ma i ngahi o kama mo ngai kātoanga ne tau whanonga mai ai i he ngahi wike koe ni kua mariwatu koe ne kakatoe ni i he whia whini wai e pea e whamarolo to hounga me he pure o kau ngā ue whareni whamaro atu i ho mautu ta whaaki ngahi sponsor hono kotoa tau e tau whanonga mai he ngahi wike kua mariwatu me he mahina kua osi ngahi proklama ne tau kau whataha moia o kaunga i peke pure pia moe kau ngā ue whareni kau sponsor ko tui e tok whama opo kotoa ho mo ngahi hingoa i ha proklama ke toki whamaro ia i ki mautou whamaro to hounga o mo whiri ke whai via mau whitpoe ni mai whai maa e tau kāu i he kātoanga hei lala ta uwafe wa wha mai Tonga, mai kingdom, mai pride ka koe poka mai whea whini whamaro i beki he CEO ko ia o Effexco Tonga Limited mai Western Union ro pina nakao i tau whanonga mai poka mai One Tonga ko e wharanglangi whai ki hiki o tua i he hiwa programa e whini me i holo whamanatu, koe ne kakatoen, e toi hoko atu pe, me i he tau studio, wau whitu poine ni mai whai mai, ngai programa e whiawhi sāpa te koe ni, kono whitu e no siulai, wāwhi wa wha. Kau ngāu e whiawhini, me i he tau whaita Facebooka, whamaro e peki a pita tākafua, ko Webster lea, mo e toko tahana ne toanga i koia hono hoko atu e tau ngahi ata wari pate ki sina junior pea mo whiria paea toni e tau whaita i he whiawhini tota hana ne hoko atu e ongo ke whawapau i wau taku ne atu pe i he tau le te o me sake wha mo ki oa wau kanoha taa walau pita mo mea mai mo mea